hlayisa va papa rifuvo rongo misaveni rifuva manene ni lelana na vatswari vorongo ni ya ku wiseni na mina vuronga byi nge se hela nampundzu manano ni pfuxiwa hi mukhosi mina imanana rilako imanana rilaka tatana ura ibakile imanana rilako imanana rilaka tatana wa titimela tatana u lahliwe ku vava ngopfu tatana u lahliwe vusiwana rifumanana laka ya ku ri hava society tatana u lahliwe koloni ya timbongo loko nge ni dyondzisile ku hlahluva manda sala ni hlahluva u na mina manana u sale hanya malembe nyana a hlayisa vana va yena u rete ku lomba mali ya vanhu a xava mugayo ku dyiwa u tsandzeke ku yi tlherisa hi nkarhi va n'wi yele ngangeni vinyi va mali manana kwe xifula xa nhloko u tsandzeke na ku vula leswi a nga swi vona va n'wi bile hi xifula xa nhloko a salela ro languta hi mahlo hi pfuxele hi masiku xibedhlele kambe ku te siku rin'wana dyambu ri tsakile ni te mina na vuya hi ku tsaka ni vuya xikolweni no kuma vakhegulu va tele a na ha vutisangi a kureliwa kwalaho yo alojo a yini n'wana kambala minwarela vana va vono tindisani ta mino se ta hlupheka na varela va dadwethu no varela va fwethu se va hlupheka kasi maxaka ya mina mi tatarini na mi ta phala mi se tlakule tshuri la kaya manta ya ku tirheni xilungwini vana lava vatsongo ta va siya na mali eko hi mpfuka hi lahla vatswari lava mina a mi seta mi ta pfuxela la mutini
kambe masiku lawa ya hi nga va lahla vatswari a mi tele ngopfu mi helele kwini na mi yimele tendeni mi kweta ni ta pfuxela a mi lo xurha yini na mufi n'wana wa mina le ka yindlu leyitsongo hi na vana va yena a hi vatukulu na a ri ntukulu wa mina n'wana Sirhani hi na vana va yena a hi vatukulu na mi swi kota ngopfu ku pfuna hi minkosi mara khombo ra ndlala a mi ri yimeli lero hambi mo kumeka mi endlile mitlangu a mi ni byele hikwani pfune nchumu mina loko no tirha mi nga ti mi ta ni vora tshamisani sweswo mindyangu